mơ̆ mơ̆n kơ tơña ih biă wa. Tơlơi kơ ƀôn sang ta anŭn dŏ pơ Mi dih. Wơ̆t dŏ pơ Thái, wơ̆t Việt Nam hă anai, đa lu ayŏng ƀôn sang dŏ čruk jơlan hă anai. Anŭn tơlơi čruk jơlan lĕ tơlơi krŭ đơi wa. Pơ đa lĕ mia boh tỉnh Tây Nguyên, đa lĕ čuh boh tỉnh anŭn. Pơ ană ƀôn sang ta pơ ih anŭn dŭm boh tỉnh ñu kiăng krŭ biă wa. Kâo hŏk la dơ̆ng ih lĕ anŭn lah. Lah. Đa lĕ mia boh tỉnh, đa lĕ čuh boh tỉnh, ƀơi tỉnh ta ƀu biă anŭn ñu. Ta krŭ čuh boh tỉnh, ta krŭ mia boh tỉnh anai. Tơlơi anŭn lĕ tui anai, wa lĕ ih mơ̆n. Kơ dah, hlăm tơlơi juăt lŏn ala, ƀôdah tơlơi juăt arăng kơnuk kơna, arăng mơjing sa boh lŏn čar lĕ. Arăng mơjing sa boh kơnuk kơna lĕ. Arăng dựa theo dân số đàn lah. Laih anŭn lĕ, hlăm krĭng Kon Tum ta dŭm dân số ta. Laih anŭn, hlăm krĭng pơkŏn dơ̆ng dŭm dân số ƀing ta. Tơl arăng mơjing tỉnh huyện lĕ arăng tơ̆ng, hlăm krĭng anŭn, hlăm huyện anŭn kơ anŭn yơh djuai ana tơ anai đa lĕ, pă rơma tỉnh, pă năm tỉnh dơ̆ng. Anŭn kâo ƀu thâo lu lĕ mơ̆n mơ̆n. Pơpă tỉnh ta klă biă mă, pơpă huyện ta klă biă mă, đa lĕ nao mă hlăm Kur hmâo, đa lĕ mă hlăm Lao hmâo anŭn, anŭn, anŭn. Hiư̆m ih pơmĭn lăng, Kur brơi đôč tač kơ ta mơ̆n. Ană plơi pla ta dŏ mơ̆n anŭn tui si ih thâo kâo thâo pă boh tỉnh, rơma boh tỉnh anŭn. Kur mơjing ană plơi pla ƀing ñu. Kur mơjing lŏn ala ñu. Lah. Lŏn ala ta dơ̆ng ta. Či yơh. Ih ta lăng wĭt kơ bản đồ đưm dih anŭn. Ñu hmâo djơ̆ anŭn biă mơ̆n. Ƀing ta. Biă dah lĕ rơnŭk Thiệu đưm dih lĕ anŭn lĕ. Ƀing Kur ñu puh ană Jrai ƀing ta dŏ giăm ring yơh anŭn gah krĭng Plơi Sôp mơ̆ng gah rơngiao biă anŭn ñu mă mơ̆n đưm dih. Ƀing Plơi Sôp lĕ ñu đuaĭ glaĭ. Ti kơ Thiệu. Yua anŭn ñu anai lĕ hlăm krĭng djuai ana tơ ih thâo ih dơ̆ng lah Kon Tum anai. Plơi Ku anai, Čeo Reo anai, Lâm Đồng anai, Dak Lak anai, Dak Nông anai. Ƀing ta ka hmâo kơnuk kơna, ta ka hmâo tơlơi kiă kriê ta pô ôh anŭn. Hiư̆m ta thâo laĭ lĕ hlâo lĕ, ta tĭng mă dŏ Yuan ră anai ñu ƀu djơ̆ ôh mơ̆n. Yuan anai lĕ ñu mơjing mă, tĭng tui hrơi ƀing ñu kiăng đôč. Ƀing ta kơnuk kơna ta pô lĕ, ta căn cứ ih dân số Dak Nông dŭm ñu. Căn cứ dân số, Kơho ñu, Jrai ñu. Anŭn tui si kâo kơ lăng glaĭ, rơnŭk đưm tơ hă, anai kâo ƀu thâo. Dân số ta đưm anai lĕ anŭn Jrai ta đứng hạng nhất lu mơnuih. Yơh. Jrai ta lu, Jrai. Lĕ phung Việt Nam kăn, ƀu biă, ƀu biă. Dân số Jrai ta yơh, yap hĭ lu kơ abih bang. Yua anŭn yơh, ƀing ană čư̆ čhiăng ta rơ̆ anai, dih lĕ, dih lĕ lŏn ala, dih lĕ, dih lŏn čư̆, ta dih lĕ rơma boh tỉnh, năm boh tỉnh. Đơi wơ̆t kâo, đơ̆ng kâo ka thâo yap ôh, kiăng dah ƀing ta ka hmâo tơlơi dưi ôh. Ta ƀu hmâo chính xác ôh, ta yap. Đŭng djuai ta. Thâo sa ră dê hlăp anŭn lĕ, ñu hmâo phung čru anŭn yơh. Ñu hmâo phung Sêdang, ñu hmâo phung Hrê, phung anŭn. Tơdah ƀing anŭn đòi kơ anŭn, hiư̆m ih čang ngă. Yua mơ̆ lĕ ôh, ƀing gih ră thiểu số đi net net anŭn. Kơ ta hmâo tơlơi mơ̆n. Mơ̆ng ta hmâo tơlơi dưi hlăm ta pô. Hiư̆m ta či yap đơ klôm ană čư̆ čan dŏ hlăm ala čar ta anŭn. Anŭn kơ ta hmâo kơnuk kơna, ta hmâo lŏn čar phung anŭn ñu git gai lŏn čar, phung anŭn ñu kŏ jing huyện anai, xã anai, tỉnh anai. Mơ̆ng anŭn kơ ta yap chính thức djuai ana ta. Ƀing mơ̆ng anai anŭn hiư̆m ih čang laĭ yơh, pă boh tỉnh tŭ, rơma boh tỉnh tŭ, hlăm laĭ kơ ta. Ôkê, tơ anŭn wa, bơni ih mơ̆n čang tơña ƀiă đơi sat tơ̆ng. Anŭn kơ tơlơi anai mơ̆ng đưm đă ră hlâo đơi mĕt wa khŏm tuan ta djai pơdai tlâo, ƀôdah tơlơi krŭ anŭn lĕ mă tŭ ñu yua vĩ tuyến 17. Anŭn yơh. Tơdah ta yap vĩ tuyến 17 mơ̆ng lŏn tăp kơ ta dih truh pơ vĩ tuyến 17, čih 17 tỉnh yơh. Čih 17 tỉnh. Pơ hơnai tơ kâo hmư̆ dơ̆ng lĕ ta krŭ mơ̆ pă anŭn năm tỉnh. Pơ quốc hội Mi lĕ ƀôdah ƀing čar Prăng lĕ djă bản đồ ta tŭ ƀơi, ta ñu găn biă mă ană ƀôn sang ta tŭ. Tŭ anŭn vĩ tuyến 17 hă, ƀôdah anŭn pơ anai đôč. Tui ih ƀuh ih găn lĕ hlâo. Tui kơ wa hluh lĕ, ih nŭk anŭn lĕ, mơ̆ng Ngô Đình Diệm, Bảo Đại, Ƀing ñu yơh. Dân số anŭn, laih anŭn jih jang ană čư̆ čan ƀing ta ƀing ñu thâo. Lŏn ala ta boh anet boh prŏng ñu thâo, thâo. Ƀiă ñu mơ̆ thâo ôh. Laih anŭn jih jang kơ thế giới anai lĕ kơnơ̆ng Prăng thâo. Mi thâo, hlăm dua dŏ kơnuk kơna anŭn Prăng thâo klă đah đong kơ boh anet boh prŏng lŏn čar ta. Ƀiă Mi ñu dŏ djă pioh ră anai, kâo hmâo mơ̆n dŏ bản đồ chính thức dơ̆ng mơ̆ng rơnŭk Prăng phun dô anai. Laih anŭn lĕ arăng čih kơ ta tui anŭn lĕ ƀu hmâo sa čô Yuan. Tui anŭn Prăng čih kơ ta. Yơh, yơh. Prăng anŭn. Ƀu hmâo sa čô Yuan ôh tui anŭn. Kăn hmâo kơnuk kơna Yuan lĕ. Čih ƀing ta mơtam yơh. Laih anŭn arăng tĭng dơ̆ng mơ̆ng tuyến 17 dih hlŏng pă pia kơ ta anai. Anŭn jing lŏn ta yơh. Ƀing dân số mơnuih ta lĕ anŭn. Rơnŭk đưm dih lĕ arăng mơ̆ hmâo čih brơi kơ ta ôh mơ̆n. Ta thâo čang lăm ta mơ̆, ƀu đai čang luč, ƀu luč pơrai ta sa đôč yơh. Kơ anŭn ta sư ƀu yơh. Ta ih ngă kŏn gleh mơ̆ng kâo lăi gleh dŏn. Ih ta anŭn, ta ƀu hmâo sa pŏk hră mơar ôh. Dân số chính xác ñu anai ta, ta ƀu hmâo. Bản đồ anŭn lĕ, ta tui hlơi Prăng ngă brơi đôč. Anŭn jing yơh. Ta ƀu thâo lơi mơ̆n. Ta ƀu thâo lơi mơ̆n. Prăng lĕ, anai pơ anai lăn gih hŏ, Prăng lĕ kơ ta anŭn hŏ. Anŭn lĕ Kur hăng Thái rai ƀu mơ̆n. Thái, phung Thái pơkŭr, đe Prăng lah mơkra brơi kơ mơi lah, lăn anai lah. Mơi tăp anai, mơi tăp anai, ƀu yơh. Kiăng rơnŭk anŭn lĕ, Prăng yơh git gai djă kơ akŏ jih jang lŏn čar anŭn Prăng mơkra brơi čang kơ đăm hmâo tơlơi rŭng ôh. Kơ Kur hăng Thái đăm ƀu mă ôh. Kơ Việt Nam hăng ta mô tô snăn. Kơ Việt Nam tơ lĕ anŭn, kơnang lĕ tơ̆n ñu tơ klă klai, di ñu čang hyu plah hyu mă lŏn ala răm tam yơh, ñu dê. Ñu čang mă tam, anŭn kơ ñu blah Čam, ñu blah anŭn brư̆, brư̆, brư̆ truh kơ drơi, drơi, ñu kơ drơi hmâo kơnuk kơna dê, ñu blah. Kơ ta hmâo kơnuk kơna anŭn, ñu hơdŏ lŏn đa yơh. Yơh, yơh. Yơh. Ñu tuh rai yơh, ñu ba rai ană plơi pla, ñu tuh ñu kiăng yơh. Gih hmâo kơnuk kơna dê, tam lĕ, gih mơ̆ dê ba, lŏn mơi. Mơi kơnuk kơna, sang mơi. Ƀu ta hmâo kơnuk kơna anŭn. Ơi, si ñu kiăng yơh. Kơ anŭn yơh, hrơi anai lĕ anŭn kơ bruă hlăm kơđi čar drơi, lĕ hlăm bruă ană plơi pla drơi. Jing plơi ta, plơi pla, ană čư̆ čan ta, ƀing tha ma, đưm đưm đưm, ñu ăt dŏ thâo. Ƀing rơnŭk mơi anai anŭn, ñu ƀu thâo ta. Ƀu thâo. Yua anŭn ta ngă bruă hrơi anai lĕ, phŭn bruă Dega Nation drơi dŏ ngă bruă anai anŭn. Drơi lăng ƀu klă. Dơ̆ng ta tơñen ƀu nik sĭt mơ̆n. Tơdah ih ƀu sĭt, ta anăm ngă ôh. Yơh. Soh hăng tơlơi phiăn arăng. Anŭn ta dựa theo Dega Nation anai dựa theo hăng bản đồ Thiệu. Mơ̆ hmâo ôh. Thiệu ñu lăm jih tam ñu lĕ lŏn ñu sai. Ñu ƀuh bản đồ. Khăp, anŭn ñu, lŏn ñu sai. Lĕ tơ̆ng Việt Minh ră anai tơ̆ng lĕ ñu lĕ tơ ñu sai. Yơh. Dŏ Thiệu lăm mơ̆. Anŭn anai lĕ anŭn, kơnơ̆ng ta abih bang ƀing ta ƀing gih ană mơ̆n brơi gih tui duah. Čih, pơkra. Boh anet ta lŏn ta, boh prŏng lŏn ta mơ̆ng ta hmâo. Brơi čih ñen ƀu klă ƀu đah đong, pơčih đah đong. Jrai brơi bản đồ, kring Jrai ta hmâo bản đồ Jrai mơ̆n. Ƀu djơ̆ lĕ arăng dŏ lŏm abih bang ta anŭn ôh. Pơthuăt ñu hmâo dŭm boh prŏng ñu. Lĕ dân ñu tơ anŭn. Kring Plei Ku kơ dân số ñu tơ anŭn. Čơreo dân số đăk, Phú Thiện, Phú anŭn ñu hmâo dân số mơ̆n tê mơ̆n. Yơh. Ƀing ƀuh lĕ klôm lŏn ala anŭn, dŭm anai mơnuih ta ƀu hmâo ôh, ñu hmâo yap hĭ mơdê pơ plơi, mơdê pơ pla, tơlơi phiăn ta, dơ̆ng tơlơi phiăn ta juăt tơ sa đôč. Tơ dơ̆ng thâo ngă yang. Yang rơmô, yang rơbui, abih bang djuai ana ta thâo ngă tơ anŭn. Anŭn. Ƀiă ră anai lĕ, tơlơi kơ ih mŭt lĕ, boh prŏng lŏn ta, boh anet lŏn ta, brơi ih lăng glaĭ bản đồ Prăng jing kơ ta anŭn. Brơi ih lăng glaĭ bản đồ Mi jing kơ ta anŭn. Laih anŭn lĕ, tơlơi jing ta hŏ mơ̆n hă. Ta ƀu thâo tŭ mơ̆n, yă ơi ta ƀu ruai ôh. Nơ̆ng thŭn ta truh tơ ta cao nguyên, ta ƀu thâo. Yơh, yơh. Ta kăn thâo, ta thâo mơ̆n. Thŭn ta đôč thâo. Kơ lĕ, kâo lăng wĭt lĕ lịch sử tih sư phung Mi, phung Prăng, arăng tih arăng thâo jih. Arăng čih mơ̆ng thŭn anai, pơ anai, thŭn anai, pơ anai, arăng kŏp jing dŏ anai, arăng kŏp jing dŏ anai, snăn. Ƀing ta ƀu hmâo ôh. Ră anai anŭn ih jrŏm kâo, kâo jrŏm ih hă, kơ ta thâo ƀuh. Tih lĕ hmâo ôh, kâo thâo, kâo hrăm, pơ tih ôh, kâo thâo, kâo ƀuh. Dŏ anŭn ñu ƀu sĭt ôh. Chính thức tih lĕ, dŏ Mi mjing kơ drơi, dŏ Prăng mjing kơ drơi, kơ anŭn lĕ, rơnŭk hmei truh tơ čar Mi anai 92. Prăng lač jih jang hră mơar ƀing ih ƀu djơ̆ kơ Prăng dơ̆ng tah. Kơ ih ƀu djơ̆ kơ Prăng ôh, hră mơar khŏm lăng kŏ tih, hră mơar tơlơi arăng bi msĭt kơ ih hmâo lŏn čar kơ Mi. Anŭn gih truh lĕ pơ čar Mi anai, gih pô tơña Mi yơh. Čar Prăng jao glaĭ kơ Mi lĕ, kơ Mi yơh djă kŏ jih jang, ênuk phŭn dô dih Prăng, ƀiă anai lĕ Mi jao, Prăng jao kơ Mi. Kơ anŭn Mi brơi glaĭ kơ ta. Lĕ brơi glaĭ hră dŏ Mi Prăng công nhận ƀơi kơ djuai ana drơi jing pô lŏn. Hră drơi hmâo, hră anŭn. Ƀơi anŭn, anŭn lĕ phung Mi phung Prăng rĭ ngă pơ ta hmâo mơ̆n hă, ƀu djơ̆ ta pô ôh. Wĭ ta, yă ta đưm anai snei lĕ tih hmâo ôh. Pi anai Luet, ñu dê lĕ ñu ngă bruă Thiệu. Anai lĕ, ñu dê ngă bruă Thiệu. Ta ƀu thâo ôh, rơnŭk anŭn hŏ khua pơkŏ ñu mă bruă hlăm lăm hă, hlăm rơngiao ta ƀu thâo. Ta ƀu thâo ôh. Anŭn ta hĭ lĕ mơ̆ ôh, anai Luet ñu ngă krŭ lah, hŏ khua pơkŏ anai tih ta ƀu thâo ôh lĕ anŭn. Anai Luet lĕ, ñu ngă bruă hăng Thiệu, hăng Mi. Rơnŭk anŭn lĕ, tơdah ƀing ñu hmâo, ƀing ñu hmâo tơlơi kơmĭn hă, ƀu hmâo ta ƀu thâo, lu ƀing Jrai ta rơnŭk anŭn. Dŏ ngă bruă hăng Thiệu. Ñu kơmĭn mơ̆n. Ñu đòi hỏi glaĭ, brơi ta pô, wai lăng ta pô, kiă kriê ta pô, kơnuk kơna ta pô, ƀu hmâo. Ƀu hmâo. Dê ñu huĭ biă mă. Ƀu khĭn ôh. Dê kâo thâo ênuk anŭn lĕ. Khăn jŭt, ta mơ̆ hing khăn jŭt. Jŭt djai laih anŭn. Khăn jŭt. Jŭt anŭn yơh abih bang Jrai ƀai ta năng ngă khăn jŭt hă, ñu ka jŭt, Jrai đê ta lĕ. Anŭn lĕ ta mơ̆ hing lĕ phăn ñam. Ñu kơđa ñu adŏk hơdip thâo phăn anŭn ñu rai pơ čar kŏ, pơ čar Mi anŭn thŭn Mi rai anŭn. Thŭn Mi rai pơ čar Mi anai kâo nao bưp ñu mơ̆n, nao mă kơ ngăn ñu, kơ lĕ kâo ña lĕ hiư̆m pă lĕ. Ai khua, kâo ăt pŭ kơ ñu mơ̆n. Lĕ đan bruă kơ dŏ pơ čar Kôrô, lĕ đan hiư̆m pă tơlơi rŭng răng lĕ dih. Ñu lĕ ôh mơ̆n. Tơlơi rŭng răng hmei dŏ pơ čar Kôrô gleh đơi. Yua dah, ih dŏ pơ čar Kôrô anŭn phung Sihanouk anai, phung Pol Pot anai, ñu ĕp ih mơai mơtam. Ñu brơi ta ngă tui si ñu kiăng đôč. Tơdah ih ƀu tui anŭn ih dŏ hlăm čar ñu. Tơdah ih ngă klĕ koh ƀiă ñu ƀu pha brơi huă. Ñu mơ̆ ñu pơkăn ôh. Čar anŭn lĕ ƀu hmâo quyền hành tơlơi dưi dơ̆ng tah mơ̆n. Ih mơ̆ gih yap khua đôč, khua ƀu hmâo tơlơi tŭ yua ta. Pơ čar Kôrô anai. Sihanouk arăng yua drơi laih. Yua črăn Mi hil kơ ai khua pơkŏ kŏ lĕ ñu nao conference ti Phnom Penh anŭn. Mi lĕ hiư̆m pă ih rai anai băm. Ƀing anai lĕ trông sai ƀing kơ ƀing anai čang glưh Mi, arăng Mi lĕ. Mi thâo, phung CIA Mi lĕ. Anŭn lĕ tui si phăn lač anŭn. Ai khua pơkŏ lĕ kâo ƀu thâo ôh, Sihanouk brơi kâo rai yơh, kâo rai yơh. Ih ƀuh yơh. Ai khua pơkŏ dŏ anŭn ñu giữ quyền hăng Sihanouk đôč. Phung anŭn gai ñu. Brơi ngă tui anai, ngă tui, brơi ngă tui anai, ngă tui, anŭn gơ̆ hmâo klâo sa rơtuh, pă sa rơtuh, ñu kơ ta, tŭ ta ôh anŭn. Phung Čăm Pa hai, phung Khmer Krom, phung Khmer Đỏ, phung anai, phung anai hai anŭn. Anŭn ta čang djă pioh dŏ anŭn, Mi ñu mơ̆ kiăng ôh dŏ anŭn. Yua ta gih djă dŏ anai hmâo phara gih phung khủng bố ñu lĕ. Phung Hồi giáo kơ anai ñu lĕ, ƀu djơ̆ kơ dih ôh. Chính kơ biă mă lĕ kơ kâo mă anai ta biă Prăng pơsĭt brơi gih. Mi tŭ ư tơlơi kơ gih anai. Biă gih kơ kâo ih blan, kơ kâo ih, kâo mô kâo kơbao Mi mơ̆ kiăng ôh. Snăn anŭn ră anai lĕ, ih tơña kơ tỉnh, kơ huyện, kơ xã. Hiư̆m ta čang laĭ yơh, ƀơi anai. Ih tĭng anai mơ̆ng dŏ mơ̆ng tui anai ƀai truh kơ anai dŭm kơ boh tĭng drơi. Nŭm laih, djơ̆ laih anŭn. Klă laih. Biă ta lŏ thêm dơ̆ng, lŏ thêm dơ̆ng. Dŏ anŭn đang pia dêh pioh kơ ƀing ta hmâo tơlơi rơngai rơnŭk rơnua čar adơi. Mơ̆ng anŭn ih hmâo hội đồng ih pô. Lĕ pôl kơ mjing ih pô. Ih mơkra, ih tổ chức, ih mơkra, tơlơi hơdră ih ngă bruă. Tui anŭn đang pia hnă hnưi ih pô. Ƀing dŏ arăng mjing anŭn lĕ, kơnơ̆ng Prăng mjing brơi kơ ta anŭn djơ̆ laih. Ƀing ta pih hlăm nội bộ ta dơ̆ng lĕ, tơlơi mjing hlăm tỉnh, hlăm xã lĕ, yua ih pô anŭn, ƀu djơ̆ mĭn Prăng ôh. Tơlơi anŭn mơ̆n, tơlơi anŭn lah. Ok, bơni ih lu mơ̆n. Tui mơ̆n ih hơnai lĕ tui ƀơi kơ hlan anŭn lu mơ̆n ih kơ hmư̆, yua dah anŭn lu kơ tơña. Pơ đa đa lĕ anŭn đam tui ñu ơi mơtut, anai rŏng anŭn. Ñu rơkâo mă mia tơña ñu, mơtut anŭn. Pơ đa mă čăm ñu nao ñu rơkâo ñu tŭm tơña ñu, pă tơña ñu. Pơ tui Dega Nation anai lĕ anŭn, tơpul kơ ta anai ñu rơkâo ču tŏ tơña hă, ƀôdah ñu rơkâo lŏn čar ta tŭ ƀai ñu mă, ƀôdah hiư̆m pă lĕ. Tui ih ƀuh hơdră anai. Tui si bruă anai rŏng, wa ƀu thâo lơ mơ̆n. Tui anai bruă mă čăm, wa ƀu thâo lơ mơ̆n, kơnơ̆ng hmư̆ đôč. Kâo hmư̆ đôč. Biă dah, ñu ka djơ̆ biă mă ôh mơ̆n. Ñu ka djơ̆ biă mă ôh. Ih mjing tỉnh, mjing huyện, mjing xã lĕ. Ih hmâo tơlơi dưi ih pô. Lĕ ih lăng yơh. Djă lĭ, dŏ anŏ ih, anih ih. Ih čang mjing ƀôn prŏng, mjing thủ đô, sĕ ta Mi anai, mjing lĕ New York, Washington, White House anŭn. Anŭn lĕ ih hmâo tơlơi dưi kơ ih dưi ngă tơ anŭn. Ƀing mơ̆ng anŭn ih mơ̆ thâo lĕ, mơ̆ čăn plơi ku, tơ mơ̆n, ta hiăp kŏt hĭ kơ khua mă čăm, mă čăm, mơ̆ đe gah plơi ku, kơ tơm plơi ku anai yơh, tơm prŏng kơ. Ñu kăn djơ̆ lĕ. Ñu ƀu djơ̆. Ñu lĕ mơ̆ hmâo quyền hành. Tơ anŭn ôh. Phung kơ mjing hội đồng anŭn ñu hmâo quyền hành, ñu čuăn ruah. Kơna Yuan lĕ địa thế ñu anŭn. Čang ƀing găl. Phŭn dŏ lĕ arăng mơkra, nŭk phŭn thiu phŭn dŏ lĕ jih čang hră, čang hră mơar lĕ ti Dak Lak. Ti Ban Mê. Anŭn mơ̆ng plơi ku dah hriăm tơ anŭn mơ̆, mơ̆ng Phú Thiện dah hriăm, mơ̆ng Čeo dah hriăm tơ anŭn hĕ. Anŭn di ñu hlŏng dŏ pơ anai, ƀing kring pơ Dak Lak mơ̆. Či mă pơtơt anŭn ñu dŏ phung kring Dak Lak. Lĕ či mă Philip anŭn ñu dŏ pơ anai gah Dak Lak. Kiăng di ñu hriăm ti dih lĕ ñu ƀuh yơh drap anŭn ƀơi anŏ đưm dăm. Čŭt gĕt čih prih tơ đưm dih lĕ ngă phung ngă dăm čŭt gĕt čih bŏ anai mơ̆n. Bŏ anai. Mơ̆ pơ anai lĕ anŭn kơ drap wai. Anŭn kơ drap wai. Tơlơi lĕ mơ̆ čŭt gĕt čih pơ anai, ƀu drap wai dih mơ̆ kiaŏ ta ôh. Anŭn. Anŭn lĕ, dŏ anŭn lĕ gĕt čih tơm yơh prih pơ anai tơm. Anŭn, wa ruai hmâo sa a Jrai ta mơ̆n. Ñu lăng, mơ̆ng Jrai, mơ̆ng ta, mơ̆ng lĕ Čeo Reo dih năp anŭn dŏ pơ anai gah kring Ban Thuột, pơ anai đe anŭn hiam soh. Pơ ñu anŭn hiư̆m pă ñu mơ̆n anŭn. Ƀuh. Anai ñu čơnai, kâo ƀuh ƀing khua mua ñu čŭt gĕt čih soh. Tui, ñu tui. Drap wai mơ̆n kơ. Anŭn tui đa, drap wai, ñu ƀu thâo hră ôh. Ƀing arăng dih arăng čŭt arăng thâo hră. Ñu anŭn hră ñu ƀu thâo ôh, tơ čŭt ča đĕ. Anŭn tơ ñu dŏ hĭ anŭn lĕ, pơ anai ñu lĕ anŭn, ih thâo ngă anŭn sa, ƀu thâo. Anŭn lĕ pă lĕ, kâo ƀuh ih dŏ, đưm dih ih dŏ dăm anŭn čih, čŭt anŭn gĕt čih. Čŭt gĕt čih bŏ đah dai dăm. Lĕ kâo kiăng ih wai kâo hiư̆m lĕ. Ñu lĕ kiăng ih wai kâo kơ čŭt anŭn yơh, kiăng hmâo dŏ. Anŭn kơ bruă anŭn Pi bruă Dega Nation anai lĕ. Drơi mjing tơ ala čar Amêrik anai mrâo 2 thŭn 3 thŭn. Jing yap hĭ thŭn 2001 kơ đaŏ. Wa ăn tơ lơmăn. Čen lĕ, drơi lĕ, drơi ƀu lĕ ôh, mĭ mă tỉnh đôč. Ƀu lĕ năm tỉnh đôč, mơ̆ yua snăn ôh. Lĕ, lŏm djuai ana drơi anŭn. Brơi drơi jing sa. Mrô sa anŭn. Mrô dua. Drơi mkah pha tỉnh, mkah pha ƀuôn, kha xã. Mơ̆ng ih hmâo tơlơi dưi kơ ih lăng yơh ƀuôn sang ta hiư̆m pă. Hơget ih mjing, ih dưi kơ quyền mjing. Yua ih lĕ đôč hai mơ̆ kiăng kơ mă juh tỉnh đôč. Mơ̆ tơ mă tỉnh đôč snăn ôh. Laĭ mă lŏn ala ta anŭn. Jing lŏn ala ta yơh. Ƀuôn sang ta yơh. Tơlơi kâo mơjing ƀing ta yơh. Ta mơ̆ dih lĕ, kâo dih kâo mă kơnơ̆ng plơi kŭ. Ƀu dih kâo mă kơnơ̆ng Čơreo. Ƀu hmâo tơlơi dih anŭn ôh. Lĕ anŭn tăm tơlơi phiăn quốc tế lĕ arăng ƀu hmâo phiăn mơ̆n anŭn. Klôm sĭ čar Mi anai, Amerika anai, Amerika anai. Ƀiădah arăng mơkra ñu ti ƀang anai, arăng mơkra ti ƀang anai, arăng djơ̆ theo hăng dân số anŭn, đe anŭn arăng hmâo hội đồng. Ƀiădah tơlơi phiăn ti ala čar Mi anai lĕ, ƀu djơ̆ sĭ tơlơi phiăn drơi ôh hŏ. Ti čar Mi anai lĕ, ti ƀang anai, ti ƀang dih, ñu hmâo tơlơi phiăn ñu phara phara. Ñu hmâo anŭn. Ñu ƀu djơ̆ lĕ jih jang ñu sa tơlơi phiăn ñu ôh. Ti ƀang kâo tui phara mơ̆n. Luật lệ ñu. Tơdah ih hmâo tơlơi wai čam, hmâo tơlơi truh hơget anŭn. Ih mơ̆ng taih tŭ mơ̆n. Tơdah ih hmâo tơlơi truh pơ čar Mi, pơ ta, ti ƀang kâo dŏ anai. Tơ arăng ră tuai ih khŏm rai tơ anai ti ƀang anai mơ̆n. Anŭn dih. Ih mơ̆ dih nao ôh, ih mơ̆ dih ră tuai ôh, ti ƀang ih dŏ dih. Tơ mơ̆ tơ Charlotte, tơ kâo mơ̆ Charlotte, Charlotte ih jĕ biă. Tơdah hmâo truh, hmâo tơlơi truh accident tơ, hmâo tơlơi pơdrŏm dêh tơ pơ čar, ti ƀang kâo dŏ anŭn, ih khŏm rai ră tuai pơ anai. Mơ̆ dih nao ră tuai tơ ih dih ôh, mơ̆ kơ ôh. Čar sư čơnăn. Anŭn yơh, tơlơi kơ Dega Nation anai, wa mblang brơi ih mơngač. Ta ƀu hmâo ôh kuan lĕ mă kơnơ̆ng tŭm anai, mă kơnơ̆ng tŭm dih. Kơnơ̆ng ta čuăl ƀing rĭng rơi bản đồ ană čư̆ čhiăng ta. Ta ƀu thâo lŏn ƀu anŭn ƀu Kur, ta ƀu thâo lŏn anŭn ƀu Kur. Ti anŏ lŏn ta, ti anŏ ƀôn sang ta anŭn dŏ djai ih. Dega ta, Nation ta, tui lŏn. Čin mơ̆ tơ mơ̆ čuan ôh, lĕ wa pơkah anăm pha djuai hă. Lĕ mă pơčah Kur lĕ anŭn lĕ pơčah Kur anŭn. Jrai ta. Kơnơ̆ng mơ̆. Anŭn ta yap kơnung djuai ƀôn sang ta. Tơdah ih blŭ hăng Hun Sen sa rơtê. Lŏn mơi, ƀôn sang mơi, pơpă anih ñu dŏ anŭn jing kơnung djuai mơi yơh, ƀôn sang mơi yơh. Yơh, ñu hăng Kur ñu thâo djơ̆ hăng mơi, ƀu djơ̆. Lĕ ih lăng ƀing ană čô dŏ ƀơi anŭn kâo bơni mơ̆n. Kơ gir mơ̆n hiăp čang kơ thâo tơlơi Jrai. Kơ hiăp tơlơi Jrai lah, ƀơi anŭn lah, ƀing ñu hiăp lah. Jrai, Jrai, ta yua Jrai yŭ anŭn. Ta hluh mơ̆n dih yơh. Tơlơi hiăp kơ klă ôh. Ƀơi snăn, anŭn kơ tơlơi ih tơña anŭn, tơlơi sĭ wa thâo snăn Dega Nation anai lĕ, ñu dê lĕ, ñu kuan, ta lĕ kuan djuai ana, kơnung djuai ta, klôm anăk čư̆ čhiăng ta anŭn. Anai, pơ sang kơ anai mơ̆ mơ̆ bản đồ, kâo ba ti văn phòng tơ leh, tơ mơ̆n thâo kâo čuăl pơ ih. Leh anŭn, ta rơdêh lĕ, gih dih, ta kâo nao tơ anŭn lĕ, kâo čŭp rup anŭn kâo pơ ih. Čin hlăk đô anŭn mơ̆ arăng kâo ƀuh. Phung hlai čih anŭn. Tơña kâo, ơ wa, phung Mơnông kâo ƀuh ôh lah. Kâo lĕ ƀing ta hĭ tơ ngă ƀơi gơ̆ anŭn. Ƀing ta ƀơi gơ̆ ih lăng lĕ bản đồ anai gơ̆ arăng čih đàng hoàng bĕ anŭn, anŭn ƀă dơ̆ng lĕ. Lâm Đồng anai, Đắk Nông anai, Đắk Lắk anai, Đắk Lắk anai, Phú Yên, Phú Bôn anai. Gơ̆ đôm bĕ, mơ̆ hmâo, lĕ mơ̆ ƀuh ôh mơ̆ anai. Tơlơi Hùng Kơpă. Hùng Kơpă kơ ñu kâo. Hùng Kơpă. Kơ lĕ Hùng Kơpă lĕ khua pơtô, ih mơ̆ thâo lu hă. Bản đồ arăng ngă ƀơi đàng hoàng, ƀơi ih dŏ tui kơsem, arăng kơ thâo jing mă AI, arăng thâo jing mă čang ngă phim mă anŭn anŭn. Ih dŏ ƀu thâo lu. Ih lăm lăng ôh dŏ anŭn. Ih djă pioh bản đồ arăng kra brơi kơ drơi hmâo yơh. Ƀơi ta, ta lăm jing mă bản đồ pơkŏn anŭn. Kâo ƀu thâo lĕ. Tơlơi anŭn, kơ anăk čư̆ čhiăng ta tơ anŭn mơ̆n. Đa bruă ih duôn ƀôn dap anai. Drơi čang klôm lŏn ala anŭn. Leh anŭn drơi pô kiă kriê drơi pô. Drơi pô kŏ mjing drơi pô. Bi rĭ ƀing ta hŏng Kur anŭn. Ta hmâo jơlan mơ̆n. Leh ta hmâo tră mơ̆n. Leh ƀing phung ană plơi pla Yuan ñu dŏ hrŏm ta anai. Ta ñu mă lŏn ta, ñu jing lŏn ñu. Sa hrơi dih ta đŏk lĕ. Yua mơ̆ng anai Yuan hŏk yơh, hmâo lĕ đang su, đang phê, tŭk lu ta, mơnơ̆ng hnuă tơ ñu. Yua tơ ƀing ta hmâo hơdră. Tơ ñu dưi hơdip hăng ta ñu dŏ. Ta ƀu hil rơ̆k kơ ƀu hăng ñu ôh. Ñu dưi dŏ. Tơdah ñu dưi. Ƀing ta ƀu dưi ôh. Ñu hmâo anôk ñu rai. Ƀu djơ̆ lĕ ñu čang hmâo mơnăn ôh. Kơnơ̆ng ta lĕ. Lăn anŭn. Ñu lĕ mơ̆ng Jrai, ta mơ̆ thâo mơ̆ng Dư Thông, mơ̆ thâo mơ̆ng Dư rô. Jing ta lĕ ta hmâo hơdră snei. Arăng pia lĕ ih tăk thuế ƀing ñu. Tơdah ñu mơ̆ tui ih tăk thuế, tui hlơi ñu. Ƀiă anŭn, ƀiă pô kơnuk kơna ñu ƀun, kơnuk kơna ñu mơtam. Ƀing ta ƀu tŭ ư sa čô ñu dŏ anŭn ôh. Tơdah ta hmâo tơlơi dưi, arăng čang iâu Yuan hăng ta, ta čang iâu Yuan, ih đaŏ mơ̆ Yuan ñu dưi laĭ hiăp glaĭ kơ ta. Ta kơ ñu ñu hơget thŭn ih mă čar ala Đêga. Hiư̆m ñu laĭ. Ƀai anŭn ih ñu laĭ ih. Ƀai lăm. Hơget thŭn arăng phung, arăng phung pơđi kơ ta. Arăng kơ ñu hơget thŭn đôi Đêga dŏ tơ anŭn. Hiư̆m ñu čang laĭ. Hiư̆m ñu čang laĭ. Ƀu, mơ̆ thâo ôh sui yơh. Anŭn yơh. Yơh. Gih xâm lược lăn ala ƀing gơ̆ anai. Anŭn tơdah arăng iâu Yuan, arăng iâu ta, arăng či kơnap brơi kơ ta. Mơ̆n đôč mơ̆n. Hiư̆m pă kơ pia mơ̆n. Arăng pơdah brơi ta biă bản đồ kơ djuai ania tê. Arăng čual brơi anai, arăng čual brơi anai, anŭn hlơi lăn ala anai. Hiư̆m Yuan jĕ laĭ. Yua phung dŏ pơ čar Mi, phung Thiệu anai, phung Cộng hòa Tự do, ñu laĭ lŏn mơi, ñu djŏ ñu sang laĭ anŭn. Sang laĭ ôh, ñu laĭ, ñu laĭ ta mơ̆ kơ người bản địa anai yơh. Tơdah Hà Nội anai, kăn laĭ ôh, mơ̆ lŏn mơi, ñu mơ̆ laĭ ôh. Ñu thua lĕ mơ̆n anŭn. Yơh. Laĭ ñu thua kơ ta, kâo ƀuh lĕ, wa ƀuh lĕ, tui si wa tha ƀuh anŭn. Tơdah Yuan kra đing ta, tam kra hăng đing ta, ñu ƀu dưi hiăp ta ôh. Anŭn wa dŏ huĭ ƀing ta ƀu thâo ƀing gŏp sa tơlơi kơmĭn đôč. Yơh, yơh. Ih dŏ kiăng lŏn ih, kâo dŏ kiăng lŏn kâo, anŭn lŏn ta rơngiă yơh. Anŭn lĕ mơi thâo krao ôh. Pơ gih dêh anŭn, kơnung djuai gih anŭn, asâo djơ̆, Jrai lĕ lŏn Jrai, Đê lĕ lŏn Đê, mơi thâo krao ôh, anai kơ Yuan dŏ. Tui Yuan đôč. Anŭn ră anai lĕ, kâo ƀuh djuai, kơnung djuai anai, djuai anai ta lĕ. Tơlơi ƀing gŏp ta hlăm tơlơi duăm ruă. Very good. Sa hiam. Tơlơi djai tuai hiam biă mă. Tơlơi ta, tơlơi djru ta hiam biă. Pơ ih nao kơ bruă chính trị, ƀiă ih pơkơi kâo kơ ta. Kâo anai ƀu hiam. Ñu laĭ, ôh, là không tốt, ñu laĭ. Ƀuh yơh. Ƀuh anŭn mơ̆n, đi čar, đi čar, chứ mà để không có thấu ƀuh thằng đấy. Gleh, kơnung djuai ta. Tơdah abih bang kơnung djuai ta sa pran jua đôč. Hiam biă mă yơh. Anŭn Đêga Nation hrơi anai lĕ. Ih tơ̆n ƀôn dap. Ñu pioh đu bruă. Duah êlan, tui duah, čang kơ tơlơi găl kơ drơi. Čih tơlơi, čang lŏ tui duah tơlơi găl, ƀu găl ôh lŏn Yuan mă lŏn drơi, hmâo ôh mă. Ih găl hĭn dơ̆ng, găl hĭn. Či ngă tơlơi găl. Hmâo phung djru gah anŭn ủng hộ ih. Anŭn kơ ih či ngă. Ƀu djơ̆ ih hiăp lĕ quốc tế, quốc tế, quốc tế, ñu ƀu ngă brơi kơ ih anŭn ôh. Anŭn yơh. Quốc tế ñu ƀu laĭ, lŏn gih lăm mơi brơi yơh. Hmâo, ƀu djơ̆ sô. Ih hmâo ƀơ̆ng jih jang phung jơ̆ng ngăn Mi. Anŭn lĕ phung anŭn blŭ hăng Mi, Mi. Anai lah lŏn phung ñu, phung tơ ñu lah. Anai lŏn tơ ñu lah. Ih đaŏ mơ̆ Mi hngah tơ anŭn, Mi hmâo hngah. Ih quốc tế ñu hmâo trâo ƀing ta tơ anŭn quốc tế. Anŭn yơh. Yơh. Quốc tế ñu hmâo ngă, ñu mơgang grăp boh lŏn čar ñu dêh. Čar dêh, ta hmâo tơlơi dih ta pô lŏn čar pô ăt quốc tế mơ̆n tơ anŭn. Anŭn yơh. Quốc tế mơ̆n. Anai mơgang ta, anai djru ta, ăt hmâo. Hrơi anai lĕ, djuai ania Đêga Nation lĕ, drơi tui duah tơlơi găl hĭn. Či ngă ih tui duah tơlơi găl, brơi ih lăng glaĭ, ih ruai glaĭ, tơlơi hơdip ană čư̆ čan ih, mơ̆ng phŭn ih hmâo lŏn ala anŭn. Hmâo mă ƀing khua mua tơña glaĭ anŭn, hmâo hmâo. Iya, iya. Dơ̆ng ƀing ta krŭ. Tơ ƀing ta nao New York. Ƀing ta nao White House, dơ̆ng dơ̆ng đĭ. Yua dah hmâo hmâo ôh sa čô khua mua, yua kơ đing yă phung khua mua ta ơ mơ̆n hă. Tui duah tơlơi ră ruai kơ ană čư̆ čan ta hơdip laih ƀơi anŭn. Hlơi pô bi rai ta. Laih hlơi pô rơngiă kơ ta. Rơnŭk 75 ñu rai ñu blah Thiệu. Ñu mă čuh abih tŭ mră tơlơi Ơi Adai hiăp ƀing ta. Kăl abih tơlơi jơnum ƀing ta. Rơnŭk Bảo Đại ñu čuh abih tơlơi blŭ ƀing ta. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo ôh pô čih tơ anŭn. Ƀu hmâo. Kơnơ̆ng lĕ duy nhất lĕ Dega Nation hmâo. Hmâo rup, hmâo hră đàng hoàng. Anŭn yơh, ră anai lĕ. Kơđi čar tơ lĕ, yua tơ ih laĭ, mĭ ƀiă ta bruă hră kơ New York hmâo yơh. Ih ƀiă ta hră kơ Liên Hợp Quốc hmâo yơh, ƀiă tơ anŭn ôh, mơ̆n, ƀiă tơ anŭn ôh. Anŭn hơdră Dega Nation anai, brơi ih ƀuh lĕ ñu phara. Ñu phara hăng tơpul pơkŏn. Kâo ƀuh kơ djuai ana drơi, jing tơlơi răm rai djuai ana ta, kiăng ta ƀu thâo ruai glaĭ ôh kơ lịch sử ta. Tui anŭn mơ̆n. Anŭn yơh, kơ Dega Nation tơ anai kâo ƀuh bruă kơ ama Thom, ama Tot anŭn. Tơdah kâo thâo, kâo ƀu khĭn ruai lĕ mơ̆n mơ̆n. Kiăng bruă ñu brơi ñu ngă yơh, kơ ñu laĭ ñu ƀuh djơ̆, ñu ƀuh găl anŭn bruă anŭn brơi ñu ngă yơh. Anŭn yơh, bơni lu mơ̆n, pah pah biă biă. Anŭn yơh, tơlơi anai kâo ƀuh lu mơ̆n, kơ tơlơi kŭn tăk. Mrô sa, ană ƀôn sang ta anŭn tơm lĕ hĭ anŭn ƀu thâo krăn ôh quốc tế hlơi. Leh dơ̆ng nhân quyền hiư̆m, tôn giáo pă. Yua anŭn anai ană ƀôn sang ta ruai lu wơ̆t. Hơnai tui kâo ƀuh lĕ anŭn. Đa đa lĕ ƀu hmâo krư̆ lŏn čar tơpơngơ tơ dih ôh đa. Ƀu djơ̆ hmâo krư̆ Dega Nation tơ ôh. Krư̆ ƀu krư̆, krư̆ mơ̆ pơkor anai. Anŭn anai tơ kâo hmâo pơhiăp mơ̆n, dah ih lăng video ih ƀuh, anŭn hmâo arăng ôh, anŭn kơ pô mơ̆n. Ba čian čô pi anŭn. Kâo ƀuh mơ̆n, kâo ƀuh mơ̆n. Anŭn yơh ñu ruă rui lĕ ñu lĕ anai. Ñu lĕ tuyên tố, mă tố, tố, arăng ƀu hmư̆ arăng Mi ƀu ƀơ̆ng tah. Hơnai arăng ƀơ̆ng ha čô, ơi, ƀu yŏng mă thom đĭ, arăng ƀơ̆ng hrăm ar djăp leh, kơ tơ kiăng ngă dơ̆ng. Anŭn kâo lĕ rơña kơ lĕ ñu anai. Kâo lĕ ôh mĭ, anŭn, kâo lĕ pih păng bruă anŭn tah ƀơ̆ng. Pơ tơdah arăng ƀơ̆ng ta anai yua hơget lĕ ta rĭm thŭn dơ̆ng ôr pơ kơ Kur, pơƀuh ôh Kur anŭn ôr pơ kơ ta. Ñu lĕ ta kơ anŭn Kur anŭn djru ta yơh. Pơdah ôh Kur djru ta anŭn Kur anŭn ôr pơ kơ ta wơ̆t. Hiư̆m pă anŭn ta gŭm anŭn ôr pơ kơ Kur. Sa anŭn hŏ. Dua dơ̆ng. Dua dơ̆ng lĕ ñu lĕ anai, gih gih dih anŭn lĕ tơlơi tui ta anŭn, ta kơ lĕ ƀơi Kur đôč. Tơkai kơ jak ta. Ta dŏ ƀơi Kur kah ta tui ngă kơ Yuan. Jing ta krŭ anŭn jing ta blah tal dua, dua wơ̆t krŭ jing anŭn wa. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn lĕ, blang lĕ yơh mă tui ñu pơhiăp anŭn. Tơlơi anŭn lĕ anŭn, abih bang tơlơi ih hiăp hăng ih kal nong, tui sa kâo hmư̆ ih ruai ih hiăp hăng ñu. Tơlơi ñu hiăp anŭn, yua wa mưt mat ñu, ñu ƀu thâo ƀuh ôh mơ̆n. Ñu ƀu thâo ƀuh ôh. Bruă lŏn čar, bruă kơđi čar, ƀu djơ̆ kơ yua Kur ôh. Ih pô. Lŏn ia ih pô. Tơlơi kơ mjing ih pô. Tơlơi tŭ čŭk ih pô. Kur ƀing Kur ñu hmâo djru ih ôh. Kur hmâo djru ih ôh. Yua ih lĕ dŏ tơ čar Kur kơ lŏm jing ƀơi čar Việt Nam dih, ƀơi čar ta ta dih, ƀu djơ̆ snăn ôh. Ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, mơ̆ snăn. Yơh, soh tơlơi phiăn yơh. Tơlơi anŭn tŭ dŏ kơ čar Kur, pioh mjing, pioh blah Yuan. Ƀu hmâo ôh. Kơnơ̆ng tơdah ih čang nao kơ hlăm bruă ling khan, mơ̆ tơlơi blah ngă čĕ tơ nuk phŭn dô anŭn lĕ. Sĭt mĭ dŏ, mĭ dŏ hlăm glai. Mĭ dŏ hlăm glai lĕ, hlơi mĭ blah, mĭ blah Yuan. Pơ Kur lĕ hăng ƀing ta lĕ. Kur ñu dê blah lŏn čar ñu pô. Ƀing ta krŭ blah lŏn čar dê pô. Kơnơ̆ng hmei dŏ bir bit hrăm ñu hmei ƀu hmâo rŏh ôh. Ñu kăn blah hmei, hmei kăn blah ñu lĕ. Yua lĕ ênuk anŭn lĕ hmei dŏ hăng Kur lĕ. Jing kâo pô ênuk anŭn ta hlâo hmei nao bưp Kur lĕ, hmei dŏ hlăm kring Čư̆ Keh. Sĭt arăng ƀiă nao 500 čô phung khan krŭ ta nao. Kơ kâo nao ƀiă anŭn. Tơl hmei dŏ hăng Kur, ký kết hăng Kur, Kur laĭ: Ih blah Yuan, hmei ăt blah Yuan. Anŭn tơdah ih čang dŏ lŏn čar hmei lĕ, ih dŏ lŏn čar hmei. Čang hmei mơ̆ hmâo hơngah ôh. Dŏ lŏn čar ih. Ƀiădah sa ih mơ̆ dưi blah hmei ôh. Ƀiădah dua hmei kăn dưi blah ih lĕ. Kiăng či jing či ƀing găp đôč. Kiăng lŏn čar ih anŭn ih mơ̆ dưi dŏ ôh. Ih dŏ tơ lŏn čar hmei anai, lĕ anŭn drei mă bruă mbĭt. Tơl ƀing êlan hrê ti čư̆ Dong Rek anai lĕ. Tơl ñu ngă gleh mơ̆n kơ ƀing ta. Tơmơ̆ ñu Ñu 1000 čô, ta 30 čô, 40 čô, đôč dưi nao. Kơ čơt ta, ƀing gru ta anŭn dŏ hlăm glai anŭn lĕ anŭn. Adôk kơƀah kơ phao kơtuang, adôk kơƀah sum ao. Kơ ih nao ƀiă sĭt phung gơ̆ glai pơ anai hĕ gơ̆ anăm gui. Snăn, anŭn lĕ glai sĭt nŏng ih hiăp anŭn. Tui si kâo ƀuh anŭn hiăp hăng tui hăng pran jua yơh anŭn. Abih bang hlăm bruă kơđi čar, hlăm bruă klei kơ mjing ƀiă tui anŭn ôh. Yua ih trŭn nao čar Lao, ih trŭn nao čar Kur yua snăn ôh. Snăn ôh. Ih mjing ih pô ti ala čar Amêrik anai. Kơnuk kơna ih pô, ƀuôn sang ih pô, klei kơ mjing ih pô, ƀiădah brơi ih răng hŏ. Huĭ dah ih vi phạm hăng luật kơnuk kơna Mi anai. Ti kơnuk kơna Mi anai lĕ, ih hlâo kơ jih jang ih bruă ih ngă, brơi ih hmâo hră mơar klei tŭ ư mơ̆ng state law. Mơ̆ng federal law. Čen arăng kiăng kơ thâo hơget dŏ ih ngă. Ih čang krŭ kơ ƀuôn sang ih, ih čang mjing kơ ƀuôn sang ih, čang hmâo lăn čar ih pô brơi ih thông qua Mi. Si ngă thông qua Mi lĕ, dŏ Mi kăm ih mơ̆ dưi ngă. Mi mơ̆ lŏ tŭ ư, ih mă phao kơtuang nao blah. Sai anŭn. Mi mơ̆ tŭ ư. Mi mơ̆ tŭ ư, ih nao mjing, mơ̆ng čar Mi nao mjing kơ Kur, mjing kơ Thái, mjing kơ Lao soh. Mi tŭ ư. Mi tŭ ư lĕ ih nao lăn hơdră arăng kơtrâo brơi, arăng mjing brơi, kơ diih, klei anŭn Mi tŭ ư. Ih mjing brơi, dih kơnang, Mi, Mi čang dŏ anai. Mi lĕ, ih ngă ih anai. Čang klei dih Mi pô lăn ala Mi pô yua yua anai. Ih ngă ih anai. Mi lĕ ñu čang ih ngă snăn. Ƀu djơ̆, čang ñu lĕ anŭn, tơ trŭn nao ƀơi Kur tăm blah, tăm Yuan Kur dŏng tơ, đŭn dŏng tơ. Nao ă. Ñu nao, hai sui ôh, Hun Sen mă hĭ ñu kơ. Ñu blŭ mă đĕt mơ̆n, mơ̆ng blŭ anŭn lĕ kơ hiăp plăk lĕ kơ mơ̆n mă sơn, mơ̆n mă sơn, mơ̆n mă sơn. Ih anai bum ta, kâo anai tơngil. Jrai lĕ bum tơngil. Ih mơ̆ thâo ƀuh ôh. Kâo ƀuh yơh, ƀơi ƀơ̆ng tơngil. Anai anŭn mơ̆n, nŏng ih hiăp kâo hmư̆ lu phung ayŏng adơi hmư̆ arăng tơña lĕ kâo hiư̆m pă ñu hiăp anŭn wa. Ƀu djơ̆ lui ôh. Tơdah kah anŭn. Pơ ih lăng anai, Kur rai ƀơi gơñu anai anŭn brơi anŭn prăk tŭ, prăk ƀon. Hiư̆m anŭn. Anŭn pơ lĕ Kur djru ñu dŏng. Pơ lĕ Kur djru ta hiư̆m dŏ anŭn. Kur, đa kơ Ron Si rai anŭn kiăng kơ ƀing ta brơi prăk. Lĕ Ron Si lĕ, mơ̆ huĭ ôh. Pă boh tin pơjao kơ ih yơh. Kông hlâo Hun Sen, lĕ Ron Si anŭn brơi anŭn. Mơ̆ng hiăp pơak yơh ih. Anŭn yơh. Arăng kiăng hmâo mă prăk ih anŭn, arăng hiăp hiăp yơh. Pă boh tin đơ Jrai đơ mơnơ̆ng brơi gih soh. Lŏn gih. Ih hmư̆ anŭn găl biă mă mơ̆n yơh mơ̆n yơh. Tơdah hmâo biă mă Hun Sen ngă, Ron Si anŭn ngă. Biă anai. Ron Si hmâo ngă anŭn. Ih đaŏ mơ̆ Ron Si brơi tŏ anŭn. Brơi tŏ anŭn ôh. Anŭn đa. Ƀing ta ih čang pơgop hăng arăng lĕ. Lăng pơmĭn ôh, dŏ anŭn ñu hiam. Ƀing pơgop hơdăng ih lĕ, dŏ anŭn hiam kơ ih. Ñu pơkă, tơ ih kơ anŭn, nŏng, wa, anŭn kâo găl mă kâo lĕ, kâo mơ̆ kiăng ôh yơh mơ̆n, mơ̆ găl ôh. Ƀing Ron Si hăng ta lĕ. Hiư̆m ñu lĕ. Kơñum. Campuchia ñu lĕ. Ñu lĕ mơ̆ng tơña. Ñu mơ̆ thâo djơ̆ ôh. Ñu mơ̆ thâo djơ̆ ôh. Ƀing lĕ, čang klei sĭ mơnia sa rơden. Huai kơ? Lĕ Ron Si anŭn brơi lĕ pă boh tin, rơma boh tin kơ ta kông hlâo ñu brơi kơ ih. Anŭn yơh. Pơ tơdah ñu brơi, tơ mơ̆ pơ ană ƀuôn sang ñu mơ̆, hiư̆m đơi brơi anŭn yơh. Anai mơ̆n. Ron Si lĕ, kơnơ̆ng kơ arăng dưm ñu tơ mơ̆ ta ñu dưi anai, ñu ngă tổng thống đôč mơ̆ tơ snăn. Quốc hội arăng lĕ mơ̆n. Anŭn yơh. Ron Si ñu kiăng brơi kơ ta, hội đồng arăng, arăng tơ ư mơ̆n hă. Hiư̆m mơ̆ ƀu nao ƀuh tổng thống hiư̆m ñu kiăng ngă, ñu ngă anŭn hă, mơ̆ ôh, sĕ kơ Trump mơ̆n anŭn. Tơdah nŏng chính Trump pô, Trump brơi yua tơ biă. Dŏ arăng anŭn. Biă Trump nĕč mơ̆n. Trump ngă từ từ. Sui biă tir nao blah hĕ. Tơ ih tơ ư blŭ. Lui hạt nhân đe đen kơ lui. Phung anŭn anŭn. Mơ̆ tơ ôh, tir Trump lĕ, brư̆, brư̆, brư̆. Kơnh luč mơ̆n. Bruă tơ anai kar kaĭ mơ̆n mơ̆n anai. Rŏn si ñu mâo brơi kơ ta đôč đač ôh. Anŭn yơh. Brơi đôč đač, ih tin mă tơlơi anŭn, rŏn si brơi kơ ta. Kâo pơtê anŭn kâo wa. Kâo pơtê anŭn, yua dah sang rŏn si ñu kĭ, ƀuăn krong tơ mơ̆n ñu dŏ ñu wia mơthom tơ tip đưm tih. Pơ kơ khỏi ană ƀuôn sang ƀu brơi ôh lah. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn ñu kâo ƀuh anŭn, tơlơi ñu hiăp kơ ih anŭn kâo ƀuh anŭn, ñu dŏng tha mơ̆, ba jơlan hiăp tơlơi anŭn. Lăng ƀu djơ̆ ta. Lah. Wơ̆t lĕ, mơ̆n, mơi lĕ, lăn dră mơi lĕ, mô tô tui anai, tui anai, tui anai. Anŭn sĭt yơh, ƀing čar Kur lĕ, lŏk anŭn lĕ, ata bơni ƀing ñu mơ̆n, hmâo ƀing ñu tŭ jum ƀing ană Jrai ƀai ta, đuaĭ rai pơ anŭn, dŏ pơ anŭn, anŭn jai ning anai anŭn ta kiăng ngă ya hăng ñu. Kiăng kơ phung Kur anŭn ñu hmâo pran jua djru ƀiă ană plơi ta ƀăng, đuaĭ rai pơ čar ta abih anŭn. Plơi anŭn đôč. Ƀing Kur hmâo ƀuăn kơ ta brơi, brơi pă boh tỉnh, rơma boh tỉnh ôh. Jing ta, ta juh lia, ta ƀuh, ta ngă yang ñu lĕ, ñu rai pơ ta, ta brơi prăk yơh. Ta kiăng kơ ñu hmâo tăm pioh djru ană plơi pla ƀing ta đuaĭ rai pơ anŭn, anŏ anŭn, anŏ tơgơ̆ ƀăng. Kâo čang hmư̆ biă mơ̆n. Brơi, ƀuh lĕ, ană plơi ta đuaĭ jưh brơi lĕ, hlŏng brơi hlâo kơ ta, ƀuh ak biă anŭn. Anŭn lĕ, tơlơi anŭn lĕ, čê, dŏng, ñu hiăp, anŭn lĕ kâo ƀuh anŭn lĕ ƀuh, čê lĕ dŏng tha brơi sĭt kâo. Ñu kâo lĕ dah rui kôt anai hmâo ataih ôh lah wa. Kơ ƀu thâo kling tăm kâo lĕ, pă plơi bác sĩ lĕ, kâo lĕ bác sĩ tlŏ rơmô tơ kơ anai nŏng ah. Kâo hmư̆, hiăp kâo klao mơ̆ jăn kâo lah. Kâo lĕ, nŏng, mơ̆n dơ̆ng pơtô lĕ nŏng. Mơ̆n pơñang lĕ anai ñu lĕ plơi pơkŏn, mơ̆n pơñang lĕ plơi pơkŏn, ñu mơ̆n đôč. Anŭn, ƀing gơ̆ sĕ kơ, tơña kơ bruă Dega Nation anai lĕ. Ƀing ta hrơi anai, ta hmâo jơlan ƀat. Anŭn kơ wa. Yơh lĕ. Ƀiă hiư̆m pă jơlan ƀat anŭn. Jơlan war kâo klă pap ñai ih hă. Kâo ƀu rai brơi ôh, kâo ƀu rai brơi ôh. Hă wa. Sa hrơi dêh, tơdah ih truh pơ ala čar Amêrik anai, ih pô thâo mă ih pô. Ih pô ƀuh mă ih pô. Ih pô mơ̆ ngă. Ƀu djơ̆ wa lĕ. Iya, iya. Wa tha, wa tha lĕ thâo wa lĕ ngă dơ̆ng lĕ. Kơ djă gih čang lĕ ƀing anŭn ƀu thâo ngă dơ̆ng. Anŭn dah ih truh anai, wơ̆t ta pô anai, wơ̆t pô dih. Mơ̆ng anŭn kơ gih thâo yơh bruă Dega Nation ngă. Mơi mơ̆ lĕ, hrơi anai mơi nao tơ. Mơi mơ̆ lĕ, mơi hrơi anai mơi nao tơ anŭn anai dŏ tih. Mơi mơ̆ lĕ tơ anŭn. Ok. Ok, bơni ih lu wa, hŏ, ƀơi ta hmâo mông dơ̆ng mơ̆n hiăp ih sui ƀơi dơ̆ng anai anŭn hmâo 4 mơnit lĕ wa. Ok, anŭn bơni lu yơh mơ̆n, bơni lu yơh wa, hŏ, hiăp ƀơi čan. Wa čang mơ̆ng, hmâo tơlơi tơña anai, di tăm năng wa lĕ, wa lĕ. Djơ̆ yơh wa. Wa lĕ. Tăm năng wa lĕ ƀu djơ̆ mơ̆n hŏ. Hŏ wa, djơ̆ lĕ wa, tơm kơ hiăp djơ̆ soh wa. Sing tha anŭn lăm kăp yơh, ƀiădah wa mơtă ih anai. Brơi abih bang ƀing kơnung djuai ta, gih dŏ pơ čar Siam, mơi dŏ pơ čar Mi, brơi phung kơnung djuai dŏ pơ ala čar ta dih, brơi ta, Yuan lĕ đoàn kết, đại đoàn kết. Yơh, yơh. Đóng góp, brơi đóng góp. Tơdah ih mơ̆ mơ̆ ôh brơi đóng góp, hiư̆m ih thâo mă prăk ngă bruă. Anŭn yơh. Yơh. Ih ngă bruă, phải kâo djru ih. Anŭn kơ ih mơ̆ nơ̆ng ƀơ̆ng huă. Anŭn yơh, brơi đóng góp. Tơlơi Bác Hồ lĕ đoàn kết, đại đoàn kết, mơ̆ mơ̆ soh, dŏ djơ̆. Dŏ djơ̆ ta mă mơ̆n. Iya. Đóng góp, ih phải đóng góp, ih Israel phun đô ñu đóng góp. Mơ̆ čar ñu đa ñu đóng góp, ñu sa pran sa jua lah. Iya, iya. Pơdai tơmơ̆n ih hăng kâo kăn sa pran jua, hăng ta thâo mơ̆ lăn čar ta. Lah. Anŭn abih bang ta, wa čang rơmang dih dŏ pơ Thái, mơi mơ̆ anai, brơi ta sa đôč. Anŭn yơh. Bruă ta kiăng lĕ, mă glaĭ lăn čar ta. Bruă ta kiăng lĕ, ƀôn sang ta. Wa mơtă ih sa tuč tơ anai. Đăm hmư̆ Yuan thŭng ôh. Hmư̆ Yuan dưr ôh. Iya. Anai lĕ kui, kui kâo, kơ meo jŭ meo kâo, kui sa ih čang mă. Anŭn yơh. Yơh lah. Brơi ta răng. Brơi ta hiăp ta lĕ, ñu čang hiăp hăng ta hiăp, ñu brơi prăk ta mă. Iya, iya. Ta lĕ mơ̆ mă, ta mă. Mă. Brơi prăk. Ƀiădah bruă ñu ngă anŭn ƀu tŭ ư. Bruă ñu ngă anŭn ƀu tŭ ư. Kơ đa sĭt thâo ư, lŏn ih lĕ. Lah. Plơi pla ih lĕ, tơmơ̆ sang anŏ ih kơ đa mă mơ̆n ih tŭ mơ̆n hă. Ƀiă hăng lu ih duah lu mơneč ih čang pơdjai wa mơ̆n kơ lĕ. Anŭn yơh. Ih mơ̆ tui mă, sang anŏ ih, sang anŏ ih, sang anŏ kâo, sang anŏ kâo yơh. Tơlơi anŭn wa mơtă mơtăn čang abih bang ƀing ta sa pran jua. Laih anŭn sang Ơi Adai ƀing ta anai adôk iâu laĭ nanao hŏ. Ôh, dăk nanao. Yua anŭn lĕ dŭm boh sang Ơi Adai, pơkŏn kâo ƀu thâo, đơ gơ̆ boh sang Ơi Adai tui hlue hăng Dega Nation ñu hmâo klâo pă boh sang Ơi Adai. Arăng dŏ ƀu iâu laĭ. Arăng dŏ duah lŏn djru Dega Nation hiư̆m pă ta kiăng hmâo mă wĭt lŏn čar ta. Klĕ wa bơni ai, anŭn čang rơmang Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing gih. Laĭ čăk hŏ. Ôkê, bơni ih lu wa Ơi Adai pĭt ih wa hŏ. Ôkê, bye bye.